Lanjut. Ngomong, apa adan ciné orang? Bé stres banget. Adan cangé né. Ah, adan cangé. Nah, nah, ya. Ngalin. Nah, nah, nah. Nah. Ngalin. Om Swastiastu semeton. Ah, ini bakal jumunin. Hah? Bakal jumunin, bé. Bé bakal jumunin. Lanjut né. Lanjut. Tinggal orang adan, bé. Ah, oh, nah, nah, nah. Adan tiangé I Wayan Turi. Nah. Nyén, nyén. Wayan Turi. I Wayan Turi apa I Mono? Eh, itu nyapa-nyapa tuh. Tuh adan di cukupé cuma ada. Adan di lén spesial, spesial. Ah. Sing gitu. Ci dini mamarekan, né. Mamarekan ada né. Oh. Oh, nah. Cai mai ngalih pipis, bé. Ci kanti ada dini ngayah pertama di Buntilan baru né, apa dong Buntilan? Ya. Baru koné mau plaspas né Buntilan ini. Nah, nah, coba Buntilan nggak cai ini. Ah. Wantilan itu. Oh, ini ngomong Buntilan. Nah, coba Buntilan itu, bé. Ci jani kanti mai, ci cang kan ngalih pipis, eh. Ah. Ci harus muruk jak cang. Jani adané nak raga nak lah bos, bé. Lah bos. Lah bos, eh. Lah. Berarti cang megaé di jak bos cainé. Ah. Oh. Makané liu mang aja. Hah? Masalah liu kén singé nyanan idungan. Nyanan idungan. Jak bos, eh. Oh. Makané jani tangkilin jani. Jani tangkilin. Tangkilin jani. Ayo, ayo. Jani, guys. Lah, inggih. Oké. Ayo, inggih. Adi kéto dah. Oh, ci sing bisa. Cang kan pergina mara-mara, cai. Oh. Mangda pirengang lho, Bing. Pirengang. Cang, cang tingalin kéné cara matur. Da tuutin cang. Oh, nah, nah, gampang. Pirengang, cang. Nah, pirengang, wé. Nyanan mara, nah. Nah. Nyanan mara. Oh, nyanan. Oh, nyanan. Nah, nah. Ngetan deh, nah. Nah, ah, gampang tuh, gampang. Da tuutin lho, cang. Nah, cang sing nuutin cai. Asal cing ngoyo deh. Nah, ngetan. Nah, nah. Ngetan tuh. Nah, nah. Nah, kali. Sebenarnya nak sapin jani ke orang, tapi kéto bacarané. Oh, nah, nah, nyanan. Nyanan, cang, cang. Ah, inggih, Déwa Agung Putra Angkara Pati. Tedung jagat ring jagat Mataum Pura. Durus, durus Déwa Agung mangkin medal Déwa Agung. Pesuang Déwa Agung. Salah, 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 salah. Tuutin, tinggal, tuutin, tinggal, tuutin. Oké, oké. Hah? Sing tawanga putra gilané endep. Cang takon jani, cang takon jani né. Cang udah kesuna né di Pura Angkahe. Kesuna dong. Né gelah mara, mara lakar kesuna, bukan. Cang udah kesuna. Né malu dong. Coba cek dong. Kira-kira nyén ané anggo kesuna pasti tuh. Pasti drika pun maling dong. Eh, terus? Abang kok bagus? Dah, siap, Lan. Siap, Lan. Cek. Kalau Bang ini, ini. Nah, nah, apa tuh? Nih, apa nih? Nih. Oh, cai ditu, nih, nang maling. Cai ditu bercanda. Di kurian belakang misalnya, cai. Napi lo? Lah, coba udah. Nyén, yuk. Nih. Adi ada céléng, ada nyangkut. Si kancil harusnya di sini. Céléng orang. Nyén, yuk. Niki pun penggandané kacir. Tahu? Kacir, iya. Kacir. Minab kena prona dulu kau. Kenapa? Kena prona sing inget. Prona. Hah? Jak Déwa Agung ada napuh. Déwa Agung pura-pura lupa napi kéngkén ki. Si sangat jadi. Aduh. Bang, ini, Bang. Coba kenalin cara gelah. Nyet, lu. Adi bisa céléng, adi nangkilin gelah, gitu deh. Dwagung, durus matakon, dong. Takonin peti, dong. Hai, Gus. Siapa namamu? Woi, mapeta cai. Adi kéto carané. Cai masih ngomong né, mapeta ci lah bungut né. Madadua lah bungut, bedan maduur. Oh, cai takon ini. Ah, ci takon ini. Oh, nah sing orang adan cai kan sing cai tidak orang. Lamun kéné dia tuti né cai, cai kan sing nyautin sing tuti. Sing ya kéto. Jani ci takon ini ngomong. Oh, mikir lah. Lah ditunang. Sing, sekalian tuh. Terus, siapa namamu? Tiang. Iya, kamu. Tiang tuh. Lu nih kena baik itu dong. Ada pakai es-esan, ada dah. Mayang-mayang. Saya minat tunggu bisa dah. Mayang-mayang nih. Yén gelah nakonin tuh, nah mau keluar. Ayo nakonin, yén tuh. Tuh lah. Jani, dong pan pun uning. Di Kacir mau tahu kena corona. Itu? Ngalih parekan né cenik luung rasané munyi-munyi duén. Betul apa né? Saya munyi apa? Beli je. Ah, itu. Je. Saya ada nyapa adan. Ngalih uli Seraya. Itu? Meyakinkan. Bodi gedé. Tegas. Liu alasané. Magaé koné ke Badung. Mana yang saya uli je? Né jani né dong aku. Lo rumahé téh, pisagané uba kucit, nyaman kucit ento, kambuhan apa? Né nyamané. Ah. Jani nangkilin gelah. Ah. Nah. Sekarang jadi orang, ya, ada di sini. Ada cangé, no. Ada cangé. Ada cangé. Ah. Oh. Dari sini, ya. Wayan Turi. Ya, dari sini. Wayan Turi. Hah? Wayan Turi. Wayan Turi. Nah. Bodoh. Wayan Turi. Cai kar parekan jak lah. Nggih, parekan, nika i Saplar kénten ngajakin pang maan koné magaé musim corona kéweh ngalih pipis. Nah, né gelah mumpung ada lowongan masih besik, ada di parekan gelahé. Ada jani setonen cai dadi parekan gelahé, harus metés sih. Harus metés. Ada tes sebelum masuk dadi perguruan gelahé gitu. Harus misi tes. Harus. Perasaan tiang i pidan 5 tahun yang lalu ten misi kéto, no? I pidan jak jani lén. Pidan jak jani lén. Lén ganti lah. Kéweh ada di sini. Ada jani kéweh ulah-ulahané. Makané ulian kéweh ngalih ulah-ulahané. Kéweh kan masih bedé. Harus kéweh. Nah. Misi tes. Tes pertama. Tes pertama napi dong? Ya sing bisa matur dengan. Sing bisa matur. Ajain jadi dibasa lah. Jadi ben urung matur dong. Pesan tes yang dulu dong. Aja bisa gitu. Ben lelah cang urung matur sing bisa matur. Nah, tapi jani ben kita bagian. Jani tes ya. Urukang anu tembok. Urukang matur ini kéngkén aku. Nangkilin napi-napi. Ada, aduh, nangkilin lah. Kéweh lho. Nah, dia tadi beli mau potong ada cewek. Asal beli aja cewek mau potong. Mau potong gaji. Nasib, nasib Bang Jarwo. Ci. Yén ci koné tadi cang mamarekan jak Dwagung, ci harus montes koné be. Tes. Ah. Cang tes. Ah. Jadi tujuan men cang. Nah. Melahang asal ci bin pelih gigin cini lang bin besik. Mara besik ci lang. Mara ngayah dini bin lang gigin besik. Ngalir, lar, ngalir. Gitu aku. Tuti cang. Yén matur jak Dwagung harus sopan. Tuti cang. Ah, inggih, Dwagung. Tutin cai gitu. Cai tutin. Hah? Cai tutin. Hah? Cai tutin. Ah, cang tutin. Oh, nah. Kerasa lagi bunyi. Hilang bunyi cangé. Kenapa, Ji? Woi, ada ditu ada merebat. Né gelah né. Inggih, Dwagung Putra Angkarapati. Inggih, Dwagung Putra Angkarapati. Dua calon, dua calon. Ah, pas. Dua calon. Lanjut ya, lanjut ya. Nah, lanjut. Nah. Tedung jagat iriki ring jagat Mataumpura. Pajak jagat iriki ring. Eh, apa? Apa sih orang pajak? Mencari apa orang? Tedung jagat iriki. Oh, nah, coba aja nih. Apa curang? Ah, kan itu, patuh. Patuh, patuh. Lar, buru kang pamlah, Lar. Mencoba pelih. Sing prima ya di pantang lain. Iya. Kéweh penguruhan. Inggih, Dwagung Putra Angkarapati. Inggih, Dwagung Putra Angkarapati. Tap. Tap. Tedung jagat iriki ring jagat Mataumpura. Tedung jagat iriki ring jagat. Pura. Hah? Pura. Apa, Mbak? Wih, lantang cai orang. Bawa, bawakin. Bawakin. Hah? Bawakin. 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 Ini mana stres ya kamu? Yang kini gelahnya stres lah. Menjepot dong udah. Oh. Menjepot. Eh, melahang, melahang. Entin, Cang. Bungut cangé dudin. Kemikan cangé dudin. Bungut cangé dudin. Bungut cangé dudin. Ané lantang tuh bungut cangé dudin. Nah, nah, nah. Ci pas macaca ada ci jangan lama. Ingetan cai ring. Inggih, Dwagung Putra Angkarapati. Tedung jagat iriki ring jagat Mataumpura. Durus, durus Dwagung mangkin. Picayan api sané pacang, picayan apa ini kita durus, durus picayan Dwagung. Bungut cainé bareng blengsotan, Bang. Kéné udah kéweh. Serak dong. Main, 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 main. Uli awal nih di bahasa sing bisa. Di bahasa sing bisa. Jadi coba tes kedua nah. Tes kedua nanti. Yang tadi parekan gelahé harus bisa nih makan siap. Bisa siap. Oh, nyanan. Gelah lakar majalan, nah, pasti nepukin musuh. Hah? Asal nepukin musuh aja mati ya. Asal nepukin musuh? Mati ya. Ya. Jadi ajain yuk. Silat. Kalian bir ya. Jadi cang. Oke silat. Udah cang. Oh, tuh dia kayak gini, kono cang awal. Eh, belajar silat. Tutin sablar. Tutin. Tutin sablar. Aduh, nih, nih. Belajar silat. Cang tutin. Silat. Di misi gitu, Bang. Di misi gitu. Oh, gitu. Oh, nah. Nah, ngalih mana apa enggak? Iya, belajar silat. Udah, udah, Pak. Silat kuda, cai. Kéngkén apa kuat? Adi kuda sih orang. Men cai harus kuda-kuda kuat. Kuda-kuda tuh nih, batisnya nih. Oh, nih batisnya pada kuda-kuda. Oh. Mari cang nawang kuda-kuda kelihatan nih. Ih. Eh, Rik, saya belajar lebihan kene nah, lebihan takon. Tutin apa nih, kena aja sablar? Nih. Ayo, orang tutin doang gitu. Nih, atuh nih, nih. Tadi tuh di kacir ada lo mana? Mana misi? Dia kacir. Hah? Lo mati? Nah. Itu, Cang. Tabrak. Cing, ané silat, ané zaman dulu apa nih zaman sekarang? Zaman sekarang, pang modern, pang lebih modern. Zaman sekarang. Pakai, ya pernah ada nih jani. Tuh, ujang-ujangan lah. Ento jurus TikTok sulak silat. Ah, tuh mana? Cara belajar di YouTube doang aku. Ini kenapa bodoh? Ben, kan wudu-wuduan nih, Pak. Itu wudu-wudu aneh doang aku. Lar, das pertama gagal, kedua gagal. Ngeken doang aku. Mau stres udah gagal. Ini ben gelah tes. Yes. Saya karena kan dokter gelah. Mun pun api gitu aku. Ya nalih nih, Plar. Ya nalih. Lulusan apa sih, Plar? Hah? Lulusan apa sih? Yén zaman corona kéné kéweh alih-alih dong. Orang yén cek, cek, Plar. Ada lima dasa. Lima dasa? Nomor dua ya, Mas. Berdua, Bi. Berdua sih, Mas. Berarti selamat, Ci. Nomor 2 siapa? Ah, nomor 2 lu. Aduh. Nomor 2 dong. Nomor ada di luar dong. Sorry. Ah. Begitu belogné kéngkénang lalu lulusan. Tapi nah, Plang, bulan jani ulah-ulahané kéweh masih, Plang. Ada parekan masih kéweh. Ya, sih, kalau. Nah, ada jani. Ci keterima apa, Di? Keterima dong. Oh. Berarti maan gaji dong. Ya, di sore. Hah? Mara tengah maan gaji. Tengah, berarti cang naik gaji nih. Karena mau matian dulu berapa? Hah? Mara mana? Aman, nek. Maan gaji. Semakin banyak membunuh, semakin banyak dapat. Dosa ya dong. Parek, nak dadi parekan gelahé. Apang makejang takut ya gelah dong. Aja ini dosa ini. Hah? Ini masih hidup nih. Parekan gelahé baru. Jadi gelah main. Nah, ada lakar orang gelah apa lagi aduh. Napi dong? Apa, apa? Napi dong? Lah lakar nganten lah. Cantik dong. Cang alih I Adu Satyawati. Satyawati. Ané uli jagat Medhapura. Lakar anggon gelah rabi. Awan rabi dong. Gelah suba terus duit lah. Oleh Biang Agung. Mungkin. Jadi, hei, jam kedua. Nggih, dong. Mau purian. Purian. Jemak. Bakal. Sabar, joh lah kerjaannya, Bang. Nggih. Jadi jemak. Biang Agung penyiapan purian. Ndén malu. Yén alih di TV né. Ada film madan Sun Gokong. Nah, cang kakak pertama nih. Ci kakak kedua. Cipat kainé. Loh, kok sanco? Gelah orang cai, cuma bukan. Jang si dini mobil. Aduh, aku kenal. Kakak pertama dong. Kakak pertama. Ci jani. Ci dadi kucetné, Bu. Nah, jani. Ah, ci dadi kucetné. Di film Sun Gokong. Berarti ci bojogné. Oh, iya, sana. Nyak, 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 nyak. Ci bojog berarti. Buron-buron ternyata dini nah. Ngalih, ngalih. Sing, jani cai jemak itu. Siapang perlengkapan ané kar aba. Ané kar majalan joh. Bersiapang itu jak. Ya ampun. Hah, jemak apa tuh? Ngalih, ngalih, jemak betul lain. Mana sih, Bang? Adi cai orang kamu. Udah dulu orang. Sing nawang, Bro. Kakak pertama. Eh, ayo, kayak gitu. Harus, Bro. Hei, ini mau gelo. Lo ganti, dore adi. Eh? Aduh, Parno. Ayo dong. Ibi aku wénten. Ika wénten di dukiné. Nah, ambil, ambil tiang rika di dukiné. Kéné, Bang. Awak kenapa sugih? Kenapa, Bang? Udah diret, Cak. Kayak ambil guling cenik. Cak, memang kejam rumah cenik. Ya, bisa jadi. Nah, ada jadi pas sama kalau masih jalan, Bang. Jadi kan. Iya, Bang. Iya. Kijipin maluné apa ya, jangan-jangan. Kijipin, malu kijipin. Eh, ini belum segar-segar ini, Ci. Ci, bani buka. Ci, buka mana? Ini tadi gitu. Tenang, tenang ya, Cak. Tenang ya, Cak. Makanya kijipin, malu kijipin. Apa nih? Ini bukan hujan nih. Apa ya misi di bungkusan itu? Alat, alat. Ah, di Gitu. Dwagung. Masa ajakin ngibung? Masa ajakin ngibung, Dwagung? Jahat betul ya, Dwagung. Mana, mana, ngibung, ngibung. Ya. Ngibung, ngibung, ngibung. Woi. Yang lawan-lawan ini. Yang lawan-lawan ini. Touring. Masa ada, ajak meli, nah, itu ya. Kéné dong, kéné dong. Apa, yang melu ajak icipin malu apa isiné gitu dong. Itu deh kita deh. Ah, dong, dong. Eh, sajan cai, Rik. Cai mara-mara marekan jak gelah begitu. Itu bekel gelahé doang. Sing ya cai ini malu anak. Pakai nomor, aduh, pakai nomor. Nika I Saplar, I Saplar tadi dumunan étan. Buka buku sané, kéto dah. Sing. Buka dia. Saja, Bang. Nénten, Dwagung. Saya ngajakin gitu. Kan aku masa dia ngajak gitu. Lesotan, nah, nih. Kayak sana. Sekarang ini nyanyian ini. Lu mesti sih. Coba, coba. Iya, Kak. Wéh, kari dong. Kari, begah. Kari bedik. Eh, saja nih. Coba apa, coba? Apa ya? Sini dong. Wéh, Kang, Ring. Cai parekan tas bedak saja. Nih, Dwagung cainé orang apa kéné? Cai bener adi kalahin Dwagung. Sing mangadain cai. Ini cai apa cai? Apa, apa, ci parekan baru apa? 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 Sebelum. Jadi jalan, dengarlah. Om Swastiastu. Nah, nika wau ajeg Bali, yén nénten iraga sareng sami sané ngajegang seni budaya Bali, sapasira raris? Titiang iriki mamarekan ngiringang Dwagung Ayu, yén I Darmayang titiang sakadi Sang Hyang Ratih sané nyelantara ring iriki ring jagaté. Mangkin tiang ngelah adi madan I Mongkég, jeg sai-sai teka tangga dori, mangkin kakaukin malu. Mongkég! Pesu Nyai Mongkég. Eh, Mongkég, ngujang Nyai mara teka? Wah, Sekar, ngujang embok jegég gati? Eh, Mongkég, embok kan nak mula jegég. Sai-sai magedi ka salon, masmoothing, malulur, pedicure, jeg serba on, penonton. Jegég kan tiang? Makanya jeg kema lakuna. Yén tiang menyintas tugas mai, tiang pang-pang kena anak cenik, dan tiang tidak terkene, karena napi? Nah, tiangé daus mini. Eh, oké, nawang né daus mini. Nawang, to kan kurenan tiangé. Kéto cenikné daus mini paling nyai ané maang nyonyo. Yang penting kan yang cinta. Nah, nah, suud malu. Jani apan wengi, ajak tangkilin Dwagung Ayu. Nah, Mbok. Kapitang duka titiang Dwagung Ayu, durusang Palungguh Cokor I Déwa medal.